Cześć, witajcie na kanale Biegam po Wsi. Dzisiaj zawędrowaliśmy do takiego miejsca przy torach kolejowych, zupełnie zarośniętych. Mam nadzieję, że te schody wytrzymają mnie. Na razie nie odpalam jeszcze lampy. No dlatego jestem taki pełen obaw. Schody są mocne. Zobacz, bo nie schody. No, w sumie są mocne. Więc możemy rozpocząć eksplorację, ale i tak warto delikatnie do tego wszystkiego podchodzić. I zawsze z umiarem. Tutaj widzimy piękne literki popisane na bokach. Strasznie słońce mi razi. Zresztą was teraz też. I nie wiem, co tak naprawdę tutaj jest, ale już widzę bardzo fajne artefakty. Co prawda powyrzucane z góry. Nie wiem, co tam u góry jest, ale zobaczcie, jakie piękne litery tu są. Na całych ścianach są wypisane litery. Taka ozdoba po prostu. I tutaj mnóstwo rzeczy wyrzuconych, blokujących dostęp do góry, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie możemy zobaczyć, są tu jakieś grzejniki. O, jakiś dyplom tam nawet jest. Dyplom uznania z klasy drugiej licealnej za wkład pracy włożony w powstanie obiektu sportowego zespołu szkół ponadgimnazjalnych w Dobrodzieniu. I tak tego nie znajdziecie, bo to do końca w Dobrodzieniu nie jest. Przejdę sobie tutaj dalej. Zobaczymy, co jest tutaj. Wygląda to tak, jakby były to mimo wszystko miejsca po mieszkaniach. Tutaj pokój dziecięcy najpewniej. Mamy tam smutną postać z Puchatka, osiołka, który był non-stop smutny. Mam nadzieję, że dzisiaj nie macie takiego humoru i nie jesteście tak smutni i pesymistycznie nastawieni do życia jak ten osiołek. Tutaj widać, że jakieś pranie było suszone, tapety zarzucone i pomalowane własnoręcznie okna. Zobaczcie. I pełno szyszek wrzuconych tutaj za okna, żeby był klimat, żeby zrobić wspaniały klimat. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj mamy takie łuki a la lata 90. Najpewniej tam była kuchnia, która robiła też jako przedpokój. Często w takich mniejszych domach tak to wygląda, że coś podwójnie służy. Tu mamy rozwalony piec i nad piecem sznury, na których zapewne suszyło się ubranie. Jakaś ogromna miska. Chodzę tak delikatnie po tej podłodze, bo tak naprawdę no nie mam specjalnie odwagi, ponieważ nie wiem, co jest pod spodem i czy ta podłoga wytrzyma mnie. Na razie jest stabilnie. Tam na oknach mamy jeszcze doniczki z kwiatami, które no niestety nie były podlewane, ponieważ od dawna tutaj nikt już nie mieszka. Tutaj jakiś sprzęt kuchenny. Co to mamy? Jakieś stare żelazko. Nie odpalam na razie jeszcze panela, ponieważ no jest fajnie, tak przyjemnie jest. Ciemno, ale jednocześnie bardzo przyjemnie. Te kwiaty, no niestety nie podlane. Sobie po prostu
tak istnieją bez życia. O, tutaj drzwi, jakieś fragmenty mebli i różnych innych rzeczy. Co my tu mamy? Jakiś głośnik. Jakieś półki mamy jeszcze. Może się uda otworzyć, ale nie. To jest jakieś biurko najpewniej. Przejdę sobie tutaj. Ale piękne futryny. No. Ktoś wycyklinował, zobacz. Jaki wzrost. No, pięknie. Ale powiem ci. Ariel to nie może być 1,70 m. Aha, ale No dziecko... bo jak? Tutaj, no dobrze, ale Dziecko tutaj i to tak naprawdę pasuje. od 100 cm rosło razem z... Nasz syn też tak miał w Tak. futrynie przecież. Ale pięknie to wygląda. Fajnie, że to zauważyłaś. Czyli tutaj faktycznie był pokój dziecięcy. No i tu jest miejsce, wiesz, haki na huśtawkę. Tak, haki na huśtawkę. Ojej. No to powiem ci, wzruszony jestem, ponieważ też miałem taką huśtawkę. No ja też. I też takie haki właśnie były tutaj. W moich drzwiach, gdzie huśtałem się tutaj. W ten sposób to było tak. Ciach i potem ciach z powrotem. I ciach i potem z powrotem. I nawet tak samo ta futryna się układała w moich oczach. Widziałem, jak zanikała za mną i potem znów wchodziła. Ile tam cię ktoś popychał, nie? Z tyłu. Tak, no oczywiście, że tak. Tak, dochodzili popchać. Pewnie, że tak było. Czas. Oczywiście. Słuchajcie, tutaj jest wejście na górę. Mocno utrudnione to będzie. No chyba nie opuścisz, nie? No tak, że jak tutaj się dostać? Coś wymyślimy. Słuchajcie, będzie ciężko. Spróbuję jakoś tak tu przejść. Mam nadzieję, że to się nie zawali. I te schody wytrzymają. Nie. Ale muszę tu wejść do góry. Jest tu dosyć ciekawie. Ale bardzo ryzykownie. Bo ta podłoga tutaj... No tutaj osoba młodsza musiała mieszkać. Jakiś nastolatek najpewniej. Te deski są w miarę dobre. Mamy plakaty Davida Beckhama. Tutaj mamy taki z Bravo Girl coś. Mamy Matrixa. Zobaczcie. Matrix Keanu Reeves. To sobie już odpalę teraz lampę, żebyście mogli zobaczyć to dokładnie, jak to wygląda. Tu znowu jakiś bohater nastolatek. Kolejny, może sobie przypominacie, jak się nazywali. I tu kolejny. Na początku myślałem, że to jest Johnny Depp, ale to nie jest Johnny Depp. Taka podobna fryzura. No i Keanu Reeves jako Matrix. Tutaj na poddaszu najpewniej ktoś mieszkał, jakiś nastolatek. Tu mamy biologię z klasy trzeciej. To jest akurat biologia, z której ja się uczyłem. To jest właśnie to. Pamiętam tę książkę. Korzystałem z niej. No powiem ci, że jest fajnie. Da radę wejść, ale musisz bardzo, bardzo uważać. No, bokiem tak. Tu mamy jakieś samochody. No i tutaj na poddaszu mieszkał nastolatek, który... O, tu mamy Polonię Warszawę z czarnoskórymi piłkarzami i jakiś Alessandro Del Piero. No i wejdziemy sobie tutaj. Tu mamy bardzo fajne meble, piec. Tutaj taka lampa z roweru, bardzo stara, ale ładna. Wygląda to bardzo fajnie. Piec, bardzo gustowny pokój w ogóle. Taka wersaleczka młodzieżowa i taki abażur. Bardzo ładny abażur, naprawdę gustowny, taki ala lata 70., 80. No i ten fotel
który jest kwintesencją końca lat 70., a początku lat 80. Bardzo fajny, naprawdę. Wygląda no niesamowicie. Tutaj mamy to jest w ogóle taka ogromna, profesjonalna sztaluga, na której kładzie się obrazy, tak mi się wydaje. Ola maluje i ma taką wersję tego typu przyrządu. Tu jest jakiś po niemiecku coś, jakieś atelier Linda. Nie wiem co to jest, ale może to ktoś przetłumaczy. O! I taki kapelusz. No i ta wersaleczka. Być może tutaj mieszkała osoba, która zajmowała się malowaniem. Tutaj mamy jakąś książkę. Zobaczmy sobie co to jest. Ale to będzie... To jest katechizm. To jest katechizm. Już widzę, że to jest katechizm. Okej. Zostawimy go tutaj w tym miejscu. I przejdziemy dalej do kolejnego pomieszczenia, w którym znów leży przepiękny abażur. Bardzo ładny, gustowny. Też te same lata. To kolejny pokoik na strychu, w którym mogą być różne rzeczy. Wejdźmy sobie tutaj. O, no i tak. Tu mamy namalowany obraz. Namalowane obrazy, projekty. Zobaczcie, jak ktoś malował. Cóż to jest? No, wygląda to naprawdę fajnie. Zobaczcie, jaka ładna twórczość. To na tej sztaludze musiało być malowane. Tu mamy kolejny obraz. Ktoś chodził do szkoły i malował takie piękne obrazy. Miał talent plastyczny. To mi wygląda jak most. Most w Ozimku. Ale mogę się mylić. Rysunki czyjeś, które są wyjątkowo fajne. I one musiały być namalowane na tej sztaludze. Wyglądają... To dziewczyna tutaj mieszkała. Aha, czyli ona się tym interesowała tutaj. Tak, to obczaiłam, a poza tym plakaty wszystkich tych przystojniaków. No tak. Młody David Beckham, Czyli DiCaprio. tej Beckham jej się podobał po prostu najpewniej. Tu mamy kolejny obraz dziewczynki. Była wyjątkowo utalentowana z tego co widać. Ciekawe co teraz robi. O, to jakaś martwa natura. Zobaczmy sobie. Jakieś butelki perfum najpewniej. Bardzo ładne. Tak rzuciłem to na tą kupę, bo nie ma jak tego położyć po prostu. To jest ten problem. Tu dużo rzeczy rozwalonych. Jakiś stary tornister. To jest bardziej pomieszczenie takie strychowe. Ciężko się tutaj jakoś wywiedzieć, ale tam na przykład są bardzo ładne takie kasetony. Ale też sztuczne, to jest plastik po prostu. Tutaj mamy taki stary tornister. Zobaczcie. Ogólnie to jest dużo śmieci, bo to najpewniej robiło za po prostu strych. Ale mamy czasopismo. Czasopismo niemieckie. Jest to katalog niemiecki. Modowy. Z wykrojami. Zobaczcie. Tutaj takie coś. Tu są wykroje. Według tego można było jakąś sukienkę sobie, spódnicę, sukienkę można było sobie stworzyć samemu. Przejdziemy sobie tutaj. To są chyba zabudowania takie postkolejowe, bo tutaj na dole jest kolej. Tak? Więc to musiały być jakieś takie budynki, wiesz, które kiedyś służyły ludziom mieszkającym, obsługującym kolej. Rozumiem. To jest sztaluga, ale taka porządna. No właśnie. Taka naprawdę taka super sztaluga. Profesjonalna po prostu. Tak, że ja też mam sztalugę, ale to w ogóle się nie umywa do tej sztalugi. Ona w ogóle jest taka wielopoziomowa, że można różne rzeczy na niej kłaść. Parę nawet obrazów, projektów.
Tak to wygląda, nie? A powiedz mi, bo ty znalazłaś coś z biblioteki, nie? Znalazłam z biblioteki, wiesz, kiedyś to było tak podręcznik, który pożyczałeś z biblioteki, a to jest katechizm. To jest katechizm, tak. I tak, Mhm. i pożyczałeś z biblioteki. No i wiesz. I nie oddawałeś. Nie, trzeba było oddać. Bo tutaj z tyłu, tutaj są nazwiska, więc ja ci tego nie pokażę tak do końca. A czy Ale myślisz, że ta osoba jeszcze to odda? myślę, że nie odda. Nie odda. Ale tutaj widzisz, rocznik 88 na 89, bardzo dobry minus. Czyli tam tak coś naprawdę nie dolegało, tak? Basia oddała w bardzo dobrym stanie. Mhm. Tutaj, potem Rafał również, ale już Piotr dostateczny. No ale potem miał piątkę nagle. Na z początku tego. roku. No zobacz. Potem tak, nagle była piątka. ona się musiała naprawić do końca roku, widzisz? Ale książkę naprawić? No nie, to było na początku. Dostał dostateczny, a oddał bardzo dobry. A w No tamtych nie czasach były różne takie rzeczy. Dziwna sprawa. I ostatnia była Katarzyna. 9697. I wydaje mi się, że to jest ostatni mieszkaniec. Dlatego wywnioskowałam, że to była dziewczyna, bo zobacz, Po jak tych jej się plakatach. mężczyźni podobają. No i ja tego nie zauważyłem, ty to zauważyłaś, że tu mamy Leonardo DiCaprio. Troszkę też to były samochody, więc kto wie, czy na przykład tą część nie dzieliła jakoś z bratem. Mogło tak być. Mogło tak być, pewnie. I tutaj taki bucik tej dziewczyny najpewniej. Bardzo fajnie to wygląda. Powolutku schodzimy po tych schodach. Ja tu jeszcze widzę coś fajnego. Ale nie, ja myślałem, że to jest obraz, a to jest po prostu karton po pomarańczach. Ja myślałem, że ktoś namalował pomarańcze. Albo nie, dobrze. To są namalowane pomarańcze po prostu. Tylko że na kartonie. No to powiem wam, że ta dziewczyna miała naprawdę talent. Bo te rysunki są bardzo ładne. Mają coś w sobie, są nieprzeciętne. Powolutku będę schodził w dół. O, tu model Toyoty. Dobrze, zejdziemy na dół. Posuń się, bo muszę to przekroczyć. Zobacz, znalazłam tutaj trzy wyjścia. Tak? Zobacz. Pokaż. Wow. Dziewczynkę maluje pan, widzisz? I oni to zrobili zdjęcie z tego. Rozumiem. To ta dziewczynka mogła malować oczywiście, ale ten pan był malarzem i ona poszła w jego ślady po prostu. I też uczyła się malowania. Tego nie wiem, wiesz, Aha. ale na pewno było mnóstwo dzieci, bo ja już pomijam tego puchatka, ale one same ozdabiały, widzisz? Same ozdabiały Czy tapety. miały taki talent? I potem jedną część drugą pozwalały im malować na szybie. Ale słuchajcie, to nie wszystko, bo tu mamy rozpiskę, co kupić do sklepu. 2 chleby, wędlina, herbata, kurkuma, wyciąg, chyba o to chodzi, kotek, jak? Nie wiem, a coś takiego. Może masz kotek? Może. A tu niemiecka taka kartka świąteczna. Taka z tych malutkich. Bardzo ładnie, ale zrobimy to tak jak było. To jest piękne zdjęcie. Piękne zdjęcie. Ciekawe, co z tymi ludźmi teraz się wydarzyło. Ale widać, że ojciec pokazuje swojej córce, jak malować. I najpewniej ją maluje na pięknym krześle. Przepiękne, naprawdę. Ale te dzieci to musiały być szczęśliwe, wiesz co? Tak. Bo tam dużo im pozwalano. Malowały po ścianach. Tutaj zobacz, jakie malutkie łapeczki odbite. Jeju, to są... Takie dwuletnie łapeczki. No. To są ich rączki. Malutkie rączki. No. Wow. I pozwolono im właśnie malować po ścianach. A potem tu przyszła kolejna warstwa farby, znaczy tapety. Tapety, tak. Kuriozalny pomysł, bo wytapetowali też sufit. No i poodpadał. Odpadł po prostu. Dobra, słuchajcie. Chyba schodzić, bo się robi Tak. zmierz. Tak. Już się robi zmierzch, i nawet bateria nam się już kończy powoli. Ale jeszcze tam z boku chciałabym przerobić w tym budynku.
Wiesz, to- tam jest jeszcze taka jedna Dobra, część. ale to muszę Jak baterię odrębne wymienić. mieszkanie. Wiesz? Dobra, to zejdźmy na dół, Mhm. tam sobie wymienisz. No dobra. Zobaczymy, co tutaj jest. Wejdźmy na prawo. No dobrze. Tu poszczególne pokoje. Jakiś piec. Czysta wódka. A to bardzo dawno temu. Przejdziemy sobie do kolejnego pomieszczenia. Tu najpewniej była kuchnia. Wejdźmy sobie tutaj. I to są te drzwi stamtąd. O, po prostu puste mury. Zerknę jeszcze tutaj. Co tutaj jest, ale tutaj również puste mury. Przejdźmy sobie dalej. No tutaj już jakieś większej rzeczy zostało. Jak tamten żyrandol. Takie dziwne okucia. Być może był tu jakiś pokój, albo i też kuchnia. Tutaj piękny żyrandol. Bardzo mi się on podoba. Naprawdę wygląda bardzo ładnie. Takie aplikacje ceramiczne. Tak? Tam też jest żyrandol. Tak. Żyrandole zostały. Zostały, no. Tu mamy też taki pokój, w którym mamy ogromne łóżko, wersalkę. Ciężko powiedzieć. Mamy encyklopedię polonitkę. Jakieś tam tanie wina. I tutaj też bardzo fajny żyrandol. I od tamtej strony spróbujemy przejść i zobaczyć. A tutaj jacyś wandale już byli. Tu najpewniej była kuchnia z tego, co widać. Ale musieli to porysować. Pewnie się przy tym świetnie bawili. Hell here. No nieźle. Dobra. Puste mury, ale jeśli chodzi o wygląd tego, to jest ta klatka schodowa bardzo, bardzo ładna. Zobaczmy co. Tak, tak. Idziemy do góry. Zobaczymy co tam u góry. Jak to wygląda. Niestety już jest bardzo... Zachód się zbliża. Tu mamy kolejne pomieszczenia. Mnóstwo pięter. Tu mnóstwo zniszczonych rzeczy. Dużo książek wyrzuconych. To mieszkanie bardziej jest zachowane. Tu była kuchnia. ABC mistrza ogrodnika. Dużo rzeczy, ja tam nie będę wchodził, bo no, żeby po prostu się nie ubrudzić. Taka jest stara patelnia. Mamy taki koszyczek, bardzo ładny, gustowny. Tam bardzo ładny kubeczek taki kolorowy. I tu mnóstwo rzeczy, ale wszystko jest przerzucone, porozwalane. O, tu coś mieszkańcy zapisywali. Taka piła. Przejdźmy tam dalej. Co tutaj nas czeka? Jakiś piec stary. Przejdźmy sobie tutaj do tego pokoju. Piękne drzwi stare. Tu też wygląda na to, że był pokój dziecięcy. Wszystko porozrzucane. Ale już powiedzmy te przedmioty są no, konkretne. Można sobie to wszystko obejrzeć. Jak to wygląda. Tu jakieś pozycje książkowe.
Śmierć wśród chryzantem. I bardzo ładny taki obrusik mały. Szulerzy i jelenie. O, dużo książek. Czasopismo. Co my tutaj mamy? Główna nagroda. Klub Polsatu. I co my tutaj mamy? W tym tutaj. Co to jest? A, Totka. Totka grano. Zobaczcie, jak to wygląda. Gracie też Totka? Ja czasami tam coś puszczę. Ale zobaczcie. Może te numery trzeba użyć, co? Z ciekawości je puścimy. Wy też możecie, to się podzielimy wygraną. O, tu jakieś zdjęcie. Wow, zdjęcie z wojska. Zobaczcie. Zdjęcie z wojska. Zaproszenie na przysięgę. Lato 97. I to jakiś oddział komunikacyjny, telekomunikacyjny. Z tyłu mnóstwo sprzętu. I zaproszenie na przysięgę. Lato 97. Bardzo ładna pamiątka. Widzicie? Przystojny młodzieniec. O, to sobie położymy. I przejdziemy dalej. O, tutaj takie nalepki. Dożynki wojewódzkie. Wszystkie te przedmioty, które zostały, są z lat 90., końca lat 90. tak naprawdę. Mamy piec, jakąś zabaweczkę. Co my tu mamy? Takiego misia. Zobaczcie, taki misio zielony. I tam taki plan lekcji. Podejdę, to wam go pokażę. Plan lekcji. Ale nie wypisany. Dobra, przejdziemy dalej. W każdym razie najpewniej to był tutaj pokój tego mężczyzny, który potem musiał iść do wojska. Ja nie jestem za tym, żeby wszyscy szli do wojska. Do wojska mogą iść ludzie, którzy chcą iść do wojska. Którzy się nadają, po prostu czują, że dadzą radę. A jak ktoś nie czuje, to nie ma sensu. Warszawskie małe ojczyzny. Jak ktoś nie czuje wojska, to może się sprawdzić zupełnie w innej sprawie. Nie trzeba go tyrać gdzieś tam. Może na przykład w jakimś domu starców tam sobie miesiąc pomagać. Tam co tam jest? Powrót legendy. Co to mamy? Zobaczmy. O, postaw 4 pod rząd. Leżajsk full. Powrót legendy. A, jakaś reklama. Dobra. Przejdziemy do kolejnego pomieszczenia. Co my tu mamy? Pełno wieszaków. Porozwalane to wszystko, poniszczone. No niestety. Chińskie jakieś rzeczy. Nie wiem, leki. Ale to nic specjalnego, więc się stąd wycofam. Jakaś książka leży. Nie wiem, co to za księga. Każdy umiera. Każdy umiera w samotności. Hans Fallada. No niestety, w pewnym sensie ten tytuł ma rację. Artysta. Dobrze, przejdę sobie dalej. Byłeś na tamtej stronie? Tam nie było, nie. To idź tam na stronę. Tak? No, fajnie tam. To idę.
Wow! Tu nawet zapach łazienki jest. Mam piękną wannę, którą nikt nie ukradł jeszcze. Czuć tutaj zapach właśnie łazienki, ale taki przyjemny. To kolejne pomieszczenie. Ładnie to wygląda. Co my tu mamy? Ciąg dalszy tego wszystkiego tutaj. Jakieś wianki. Tu mamy jakąś książkę. Nie, węgiel. Coś. Tutaj książkę. Dom pod starym łucznikiem. Wow. Ale pięknie. Zobaczcie to, jak pięknie. Jakie ładne. Tu jest pełno tych wianków. I taki wózek z lat 70. To są lata 70. Z tego typu podobnym byłem ja wożony. Zresztą kto nie był wożony w tego typu wózku. W tym pokoju jest mnóstwo artefaktów. Zobaczcie, jaki piękny wózek. Właściwie część tego wózka, nie ma dołu. I tutaj mamy Neptun. Telewizor Neptun. Neptun 624. Zobaczcie, jak tutaj się włączało. Tutaj głośność była. Soprany można było włączyć. I tu jasność się ustawiało. Tu jest głośność akurat. I tu kontrast. No i 3 programy. Nawet te krzesło, na którym leży ten postawiony został ten Neptun, jest bardzo fajne. A tutaj, co prawda już nie ma tej maszyny, bo najpewniej ktoś ją zabrał. Mamy część maszyny, być może jakiegoś starego Zingera. I tutaj takie fototapety. Cała fototapeta, tylko już bardzo dużo elementów zostało obsuniętych na podłogę. Najprawdopodobniej na całej tej ścianie była po prostu fototapeta. I tutaj wnętrze Neptuna. Zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo ładnie. No i tutaj pokrywa. Czegoś szukano po prostu. Chcieli coś zabrać. I tu skrzynki na napoje. Takie stare wody mineralne. Albo coś w ten deseń. I ten przepiękny wózek. Właściwie część góra z wózka. Ja wchodzę na kolejne piętro. Już naprawdę jest tu ciemno. Bardzo ciemno. Ale jeszcze wchodzimy do góry. Zobaczymy, co jest na ostatnim piętrze tej przeuroczej kamieniczki. Tutaj raczej już strych jest. Więc tutaj może być wszystko i nic. Tu mam zamknięte, a tu jest otwarte. Ale trzeba bardzo uważać, bo strych może być bardzo newralgiczny. O, tu mamy jakieś stare krzesło, szafę i ogromna szafa, najpewniej zaniesiona po prostu na strych, bo już się nie przydawała. Ktoś inny sobie kupił coś już lepszego. A co tutaj mamy? No, poniszczone rzeczy. Tu też nic nie ma. Tam jakieś stare rzeczy poukładane. Jeszcze ciekawi mnie, co tam jest w tej szafie mimo wszystko. Ale nie, tu nie ma nic ciekawego. Więc możemy tak to zostawić. W tamtej części czy coś jest?
Nie widzę tam nic, ale nie ma nic tam ciekawego. Jakieś stare łóżka. Więc będziemy powolutku się wycofywać stąd. Ta część jest zamknięta. No i niech tak pozostanie. Nie wiem, co tam jest, ale nie ma nic ciekawego. Jakaś skrzynia po prostu. Zobaczcie to. Ta zasłona. Tutaj tak naprawdę było autonomiczne mieszkanie. Dlatego była zasłona i tu wchodziło się do jednego mieszkania, bo mamy tutaj wizjer, czyli tak zwany kuklok, inaczej Judasz. Tu była klatka schodowa, a tu wchodziło się do kolejnego mieszkania, skąd właśnie wychodzi Ola. Tak, osobne mieszkanie. Tak, ale te drzwi były na tyle delikatne, bo być może kiedyś ta kamienica do czegoś zupełnie innego służyła. Albo mały przedpokój i wchodziło się do kuchni od razu. Ja myślę, że ona zawsze była mieszkalna, tylko przykolejowa. Mogło tak być, oczywiście. Byłeś w ogóle? Tak, ale tam jest po prostu stryk, na którym jest tylko szafa pusta. Więc niestety... To dobrze, Niestety. że się ewakuujemy, bo się robi już bardzo Tak, ciemno. bardzo ciemno. I liczniki, Tak. widzisz, idą na lewo, na prawo. Na lewo i na prawo, no. Zamykali się, jak to wiesz. Aha, no tak, Chciało być mieszkanie. no, oczywiście. No dobrze, to idziemy na dół. Tak. No dalej, tutaj wychodzili z tej klatki schodowej. A tu jest jeszcze piwnica, do której zejdziemy, bo jest łatwy dostęp. Jest dosyć wilgotno. No i tak posprzątane, nie? Tak, jest posprzątane. Znaczy ja myślę, że po prostu wiesz, ci ludzie dbali o to wszystko. Tutaj trzeba uważać, bo takie piwnice często są po prostu zalane wodą. Nie, ta jest suchutka. Ta jest sucha, czyli mniej sucho po prostu piwnicy. Mhm. Tak, tak, mnóstwo takich różnych rzeczy typowych po prostu dla tego typu miejsc. Ziemniaki, warzywa. O, wow! Pamiętasz, no? Ja Oczywiście, że pamiętam. Ojej, ale masę wspomnień. Pamiętam, że godzinami graliśmy w piłkarzyki z chłopakami. Była taka żelazna kulka. Ona się I zawsze graliśmy. gubiło, potem to już było Gubiła się. byle co. A mój tata przyniósł mi z łożyska takie Jak duże ktoś kulki. dostał taką kulką. Ach, z procy na przykład. To było mocno, naprawdę. Ale pamiętam, że mój tata z jakiegoś łożyska z pracy przyniósł całe łożysko i ja miałem wtedy, byłem potentatem na piłkę nożną. Miałem mnóstwo tych piłek. Oczywiście połowę rozdałem, bo miałem tak zwane dobre serduszko. No ale kto by tyle kulek było zostawił? No tak, ale miałem zawsze takie 3 rezerwowe, żeby można było grać. Ja tak grałem, że miałem to wszystko aż zużyte, powiem Ci, tak mocno. Tak bardzo lubiłem i to było identyczne. To były identyczne piłkarzyki. A co tutaj mamy? Tutaj mamy jakąś elektronikę. No i u góry też jakieś pozostałości po słoikach. No tak to wygląda, po prostu piwnica. Ale piłkarzyki mnie no naprawdę wzruszyły, powiem Ci, wzruszyły. Sprawdźmy, czy tam ktoś na nas nie czeka. Będziesz tą lampą świecił, to będą Cię widzieć. To głupi był pomysł. A może się tu użynamy, czy na zewnątrz? Na zewnątrz. Dobra. Bo tu będziemy się oświetlać Ciemno? całe gęby.
Idę pierwszy, bo tu już jestem. O. Już się wieczór zbliża. No. Ale zobacz, jakie ta kamienica jest przepiękna. Ona jest po prostu przepiękna. To jest tak piękna kamienica. Jestem pod niesamowitym wrażeniem tej kamienicy. I z tego miejsca będziemy się już żegnać. Tam jest dom, który już jest zamieszkały częściowo, a my na tej kamienicy pożegnamy się z Wami. Mam nadzieję. I tej poprzedniej, ta, która jest tam, jest ten budynek, w którym byliśmy, i tutaj ten. Olu, ja wiem, że robisz tam zdjęcia. Już miałem mnóstwo jeszcze czasu, ale się pożegnamy, co? Słuchajcie, mam nadzieję, że film Wam się podobał, że spędziliście z nami miło piątek. My z Wami na pewno, bo ja już wiem, jak to coś będzie działo na czacie. Ja tak cholernie lubię te czaty. Chyba wszyscy je lubimy, nie? Będziecie? Dzięki bardzo. Trzymajcie się do Cześć. następnego piątku.